So for today's video, ako ngayan hi Queen Waray, diri mahusay, diri gwapo. Huy, for the go. Yana ngayan ako kulop, mga kawaray, kumadi ako ha uma. Kay magpupuro ako, mga kawaray, hin mais namon, mga kawaray, nga isnakon, mga kawaray. So ayan, for today's video, naisipan ko kumadi ha uma kay syempre, mga kawaray, waray pa klase ngan hataas pa an adlaw, mga kawaray, ngan waray pa ako bubuhaton yana nga kulop, mga kawaray. Ngan ayan, mga kawaray, for today's video. So an akon ngayan ngada, mga kawaray, upod is an akon umangkon. Ngan in-upod ko po hiya tungod nga, mga kawaray, nga hiya po an akon tagatirok san akon mga pinuro nga mais, mga kawaray. Ngan niyan liwat, mga kawaray, hiya po an magpaparot han mga mais, mga kawaray. Kay ako po an magbi-video, mga kawaray, kay waray po an akon videographer ngadi, mga kawaray. Waray ko po hiya ig-upod. So ayan for today's video, mga kawaray. Ngan ginlalat-latangan po la ito namon ngada, mga kawaray, kay an iba po, mga kawaray, is waray na po mga bunga. Kay syempre, mga kawaray, amo po ini an mga mais nga sali na la po namon pagbaligya. Ngan syempre, mga kawaray, may-ada pa po gud hiya bunga, pero di na gud, mga kawaray, dagko. Syempre, mga kawaray, is sali na la po hiya, is gudti na la po hiya namon. Amo siya na la po ito hiya an sali nga mga gudti. An siya na la po namon yana mapupuro, mga kawaray, ngan syempre, mga kawaray, damo pa po hiya na gudti. Pero okay la po, mga kawaray, kay syempre, mga kawaray, marasa basta guti. Huy, for the go. So ayan for today's video, mga kawaray, masuliaw ngayan, mga kawaray. Ngan amo po ito dida, mga kawaray, is an amon purugsan hin humay. Syempre, mga kawaray, an amon igsasaliwan hini nga mais mahuman, mga kawaray, namon pamud-an, mga kawaray, is humay naman, mga kawaray. Kay syempre, mga kawaray, amo po an amon himo na pinakakaingin na la po, mga kawaray, ngan amo na an pupugsan, mga kawaray, hin humay, mga kawaray. Ngan for today's video, mga kawaray, amo ngayan iton akon tagaparot, mga kawaray. So ayan for today's video, amo ngayan iton iya mga basura, mga kawaray. Ngan an siya po ini, mga kawaray, an amon, mga kawaray, ginpamarotan. So ayan for today's video. Thank you for watching.